Кӑҫал Раҫҫейре 100 майлӑ вӑрттӑн ӗҫлекен нарколаборатори хупнӑ. Ҫак тата ытти ыйтӑва хускатрӗҫ те патшалӑхӑн наркотикпе кӗрешекен комитечӗн ларӑвӗнче. Ӑна Раҫҫейӗн шалти ӗҫсен министрӗ Владимир Колокольцев ертсе пычӗ. Видеоҫыхӑну мелӗпе иртнӗ ларӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Наркотик пасарӗнче синтетикӑллӑ хутӑшсем нумайланма пуҫланӑ. Ҫакна йӗрке хуралҫисем ҫеҫ мар, медицина статистики те кӑтартать. Ларӑва хутшӑннисем наркомансене шута илессипе тата вӗсене сиплессипе ҫывӑх вӑхӑтра улшӑнусем пулмалли пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш Ен усал хутӑш саракансемпе тата айкашакансемпе лайӑх ӗҫлет. Пакунлисем кӑҫал 20 килограмм питӗ хӑватлӑ хутӑш туртса илнӗ. Саккун урлӑ сиксе каҫма тӑнӑ нумай ҫынна тытса чарнӑ. Кӑҫал авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне республикӑра 707 ҫынна наркоман диагноз лартнӑ. Унсӑр пуҫне 1500 майлӑ ҫын наркотик хутӑшӗпе айкашнине шута илнӗ. Малтанхи ҫулпа танлаштарсан, сиенлӗ хутӑшпа айкашакансем Чӑваш Енре 3,5 процент чакнӑ. Канашлакансем спорт тытӑмӗнчи допинг ыйтӑвне те хускатрӗҫ.